Dva gospodina su tražila da se skine klip sa mog kanala. Citat. Na par mesta na kojima sam bio u svetu sam jasno video da je zemlja zakrivljena. Dakle, postoje tačke na zemlji gde toliko puca pogled na okean. U Australiji sam to video i na jednom ostrvu na Filipinima, gde kad se popnete na planinu i s jedne strane vam je more i sa druge i tačno vidite zakrivljenost zemlje, golim okom. Vrlo retko možete da dođete na takve pozicije, ali meni se desilo 2 puta u životu da sam bio na takvim mestima gde se zakrivljenost zemlje vidi golim okom. Citat Tomislava Terzina. Evo, u Australiji to možda ovako izgleda i na Filipinima, kad se golim okom vidi zakrivljenost zemlje, sa tla zemlje. Ne znam da li je zemlja kompletno sfera, ali ono što kao činjenicu mogu da kažem je da je zemlja zakrivljena. Tomislav Terzin. Dobro. Gospodinov advokat nam daje koordinate, ta 2 mesta gde se može vidjeti možda ovako ili oblo ili onako oštro, na pod uglom je zakrivljena zemlja, na horizontu, na moru. And that dude who jumped out of a perfectly good balloon, what's his name? Felix Baumgartner. He would have been about 2 millimeters above the surface of this globe. That's his edge of space jump. Gosh, darn. You know, I don't. It's fine. He wants to. I don't have a problem if he does it, but the honesty of it would greatly diminish what I think people thought he was actually doing. And not only that, they made sure to photograph him standing there with a really wide-angle lens, which curves horizontal lines. Right. So in the photo, you see this curvature of Earth's surface, and he said, "Wow, he's in space. Look at that." No, he's not. At that height, you don't see the curvature of the Earth. If you are 2 Međutim, Tomislav Terzin golim okom vidi sa tla zemlje da je zakrivljena. Svako ko tvrdi da je sa tla zemlje video zakrivljena zemlja ili je neuračunljiv ili laže. S tim što ovog prvog ne možete pitati zašto je neuračunljiv, ali možete pitati lažova zašto laže. A oni koji veruju onom ko to kaže ili su naivni, ili su glupi, ili su slepi. Ili neka od kombinacija ta 2, 3. Drugo pitanje koje gospodin Terzin ima je pitanje nebeskog svoda. Od kakvog materijala je načinjen svod? U konceptu ravne zemlje se veruje da postoji jedan svod koji je iznad svih kontinenata i okeana. Od kakvog materijala je to? Da li postoji uzorak tog materijala negde i tako dalje. Inače, Tomislav Terzin je čovek koji otvoreno veruje u dinosauruse, u anđele i demone, u sveto pismo, da je Bog napravio sve za 6 dana, 7. se odmarao, znači da su anđeli vanvremenski, vanmaterijalni, da su dinosaurusi možda čak i savremenici danas čoveka, u Nojevu barku, u sudnji dan, kada će Bog suditi svakom živom i mrtvom čoveku za sva dela, dobra i loša, ali traži dokazni materijal, uzorak nebeskog svoda, koji inače piše u Bibliji koju veruje da postoji, kako bi verovao u njega. Dakle, to je nešto šta se veruje, što apsolutno nema nikakvu osnovu, naučnu osnovu, dakle, jednostavno je neki mit u koji se veruje. Tomislav Terzin. What is gravity? You have no idea. Okay, next question. Wow. No, here's the difference. We can describe gravity. We can say what it does to other things. We can... What it is? I don't know. Pa je li onda i gravitacija mit u koji se tako veruje, pošto nemamo naučni dokaz za gravitaciju? I ja ovde ne tvrdim da nebeski svod postoji ili ne postoji, niti da je zemlja ovog ili onog oblika. Jednostavno, koristim svoje Bogom dano pravo i moć razmišljanja. Jer isto tako Tomislav Terzin je vrlo lepim naučnim jezikom objasnio kako su postojali dinosaurusi, kada, koliki su bili, kakvi su oblika
i da su čak možda savremenici. I to je prošlo, jer njega ljudi, koliko vidim na Balkanu, nekritički slušaju, upijaju svaku reč, pa on sa sledeće može da kaže, evo, da je on video golim okom zakrivljeno sa zemlje, sa tla zemlje. Čekajte, to je slično kao što ova sad trenutna situacija koja traje godinama, zarad nečega što su rekli na televiziji, doza broj 1 u levu ruku, pa mora i doza broj 2, pa i 3, i 4, i čekaj, ako oni vide da to prolaze kod ljudi, pa zašto bi stali? Možda će ljudi na kraju da traže 18. dozu i da plate još za nju. Prolazi, zašto da stanu? Pa isto tako gospodin Terze može da kaže očigledno šta god, čak i takvu notornu glupost da je sa ogolim okom video zakrivljeno zemlje, jer tamo negde puca pogled, jer će sad sutra Balkanac da ode, da skokne do Filipine, da Australije, pa da on usnime isto, jer tamo očigledno ne žive drugi ljudi koji su mogli da usnime zakrivljeno zemlje. Tako? Čak ni NASA, niti bilo koja druga svemirska, da kažem svemirska agencija, koje, mislim, snimaju gluposti, Disney bajke, putovanje na mesec, roveri na Marsu, neke tamo galaksije udaljene, Bog te pita koliko. Nikad ne tvrdi da je golim okom sa zemlje, da postoji tačka gde se može vidjeti zakrivljeno sa zemlje. Mislim, možda i jesu, možda se ranije tvrdilo, dok ljudi nisu putovali, dok nisu imali kamere i sve, i onda kad su krenuli da putuju, kao, ima tačka tamo negde, znaš, 15 dana treba da putuješ, pa tamo postoji tačka sa kojom može da se vidi zakrivljeno za zemlje. I onda kad su ljudi krenuli da putuju i sve, onako, piši propalo, zaboravi, i to je, šta, to je moglo da bude pre 80-90 godina, to mi danas pojma nemamo, jer znamo da je istorija, celokupna istorija je skup dogovorenih laži. Kao što za 100 godina može da se kaže da je nešto da će biti, da stvari da je bilo, a mi smo sada savremenici živi svedoci da nije tačno. Ali ko će biti živ i ko će imati moć da dokaže da je nešto tačno ili nije tačno, da bude verodostojni svedok? Niko. Niko od nas običnih ljudi nema moć u biblioteku, niti u medijima, sada svedoci smo cenzure, znači dok smo živi, dok govorimo, toliko o tome. To sutra može da se smakne i da se zameni nekom pričom i to će ljudi s kašikom onako da uz slast pojedu i zdravo. Toliko o tome.